Abih bang mĕt wa, plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi dleh mơtam mơtam hăng rĭm pul djuai ania ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn kơčưm kơ mă bruă ƀuôn sang Dega ta lĕ mă mơ̆ng thun anai ta ƀuh laih mă mơ̆ng kơñăm bruă hlơr pơiă ñu lĕ mă mơ̆ng thun 2023 dih. Truh anai. Anai ñu tlâo thun anai laih, thun 2025 anai, anai ñu hiư̆m pă kơ bruă hơdră. Anŭn lu ayŏng plơi, ayŏng adơi plơi pla tơña kơ bruă tơlơi hiư̆m pă lĕ, rŭng mơ̆ Yuan anai. Yuan ñu huĭ mă ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn kơ mơi kiăng lĕ klă pơthâo abih bang mĕt wa ƀuôn sang. Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ ta pô. Tơdah ñu huĭ kơ ta pô lĕ ñu lŏ gŭ laih kơ ta jing pơphun lŏn ala. Anŭn hơdră anŭn lĕ ñu huĭ, ñu huĭ kơ pô mă bruă hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng ñu huĭ kơ tơpul ƀing đaŏ. Hlơi mơ̆ng lŏn ala ñu huĭ, ñu huĭ ƀing rĭm tơpul đaŏ, ñu huĭ pơmă ră anai. Pơ ană ƀuôn sang Dega anai ƀing sek brek, ƀing ñum ƀơ̆ng, ƀing mdrŏng bruă anai, mdrŏng bruă adih, ñu ƀu huĭ sa mơta lĕ kơ tui hlơi ñu kiăng ngă. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, yua anŭn ta nao hăng tơlơi geh găl hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anai ƀu djơ̆ riêng đaŏ ta pô Dega ta đaŏ Ơi Adai ôh. Tar ƀar lŏn ala. Hơdră anai hơdră Ơi Adai brơi. Pơ tơlơi găl hăng tơlơi djơ̆ ta pô, ngă ta pô. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta hmâo Ơi Adai ta ƀu ngă ôh ta kơnang Ơi Adai ƀu djơ̆. Ih khŏm ngă, ih khŏm pơdah, ih khŏm ur, ih khŏm nao. Hiư̆m pă nao? Nao kơ tơlơi ta kơ tơlơi gum gôp tui duah hăng tơlơi geh găl anai. Yua anŭn yơh tơm ƀuôn sang ah. Mrô sa, ta rơkâo Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh, thâo pơmĭn. Dua, rơkâo Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing soh sat, brơi ñu thâo plih pran jua kơ ñu, brơi ñu thâo gưt, ñu đuaĭ glaĭ lŏn čar ta ñu dih. Tơdah ñu ƀu gưt ôh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn, hiư̆m pă, hơdră nao hăng tơlơi hlơr. Anŭn tơ kơñăm ƀuh mĕt wa. Ƀu djơ̆ Dega ta ôh blah kơ ñu, dăng Yuan ñu pô ngă kơ ñu, Yuan Bắc, Yuan Nam hơnai prăp mĕt kơ tơlơi phao kơtuang. Tui hăng hơdră ta kơsem lăng ñu hlơr pơmă. Pơ ană ƀuôn sang ta, prăp mĕt kiăng blah, ƀôdah kiăng ngă hăng ta ñu, ƀôdah ta hmâo ngă hăng ta ñu ôh, hmâo blah ta ñu ôh mĕt wa. Yua sui thun jŭt blan mơ̆ng đưm dih ta djai nanao laih hăng ta ñu. Yua kơ Ơi Adai ñu pia đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai, ñu kiăng ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ayŏng adơi plơi pla ta ƀu mưn thâo ƀuh ôh. Pơmĭn lĕ ñu đuaĭ truh pơ Mi, yua tơlơi thâo kơ ñu ñu lĕ. Ñu đuaĭ truh pơ Thái, tơlơi hmâo prăk ñu, ñu truh pơ Thái anai ñu lĕ, ƀu djơ̆. Hơdră Ơi Adai sel. Anŭn kơ mơi ruă ruih anai, lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Việt Nam dih, hmâo prăk, lu ƀing mdrŏng, yua kơ ƀu truh pơ Thái, yua kơ ƀu nao pơ Mi. Ƀu yơh. Yua dah ñu ƀu, Ơi Adai ƀu ruah ñu ôh jing. Ƀu ta truh pơ Thái, truh pơ Mi, ih ƀuh mă mơ̆ng thun 2001, đa djă mă hruh Mi tôm đôč. Tui truh Campuchia, lĕ biăn truh pơ Mi. Hơnai ih thâo mă tơm arăng ngă ƀing mdrŏng, ƀing yua công chức nhà nước anŭn. Hơnai tơ mă bruă, hơnai lĕ kiăng ană biă. Ñu nao čar Mi hrăm hră ñu yua du học nước ngoài. Hăng tin tăm yơh rơngiă prăk. Hợp đồng čar anai, hợp đồng čar dih kiăng mă nao mă bruă čar arăng. Samơ̆ ană čar Bê ta Ơi Adai ruah hiư̆m pă, hruh Mi tôm dih truh čar Mi mơ̆n. Anŭn brơi ta ƀuh hơdră Ơi Adai ñu brơi ta anŭn. Anŭn Ơi Adai ñu brơi laih ta. Truh pơ Mi laih, Ơi Adai pia laih ta truh pơ Thái. Hơget Ơi Adai ñu kiăng ta ngă. Ñu kiăng ta dŏ djru mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Dŏ ur hao hao kiăng iâu. Pô tlah kơđi, phat kơđi, djru pơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn Ơi Adai ñu kiăng ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai ñu kiăng ta dŏ pĕt mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ mă bruă Mi, ƀơ̆ng prăk Mi. Laih ta či bruă ană bruă kơđi čar ta jao Ơi Adai mơ̆. Ta khŏm ngă. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm tar ƀar lŏn ala. Ta anăm čŭk čan ôh. Kơ bruă laih lŏn čar hăng khŏm ngă. Tơlơi đaŏ hmâo laih. Pran jua hmâo laih. Tơlơi pơmĭn hmâo laih. Mơta ta ƀuh laih arăng tŭ juă kơ ta. Yua hơget lĕ. Ta dŏ jao mă Ơi Adai. Yua Ơi Adai ñu khăp tơmă kơ ta tơ ñu pia ta čar dih pia ta čar anai. Yua hơget lĕ. Yua dah ñu ƀuh, ñu kiăng kơ ta ngă. Pơ tơdah ta ƀu ngă hiư̆m pă, Ơi Adai ñu rơngot. Tăp năng Ơi Adai ñu ƀuah, tăp năng Ơi Adai ñu mă đuaĭ hĭ tơlơi hơdip kơ ta ayŏng ƀuôn sang. Tơdah ñu dưm ta ƀu dŏ hơdip ƀơi lŏn ala mơ̆, ñu lĕ hiư̆m pă mrŏk lŏn ala. Ƀu thâo tŭ yua či. Ta kiăng tơlơi dŏ mdrŏng sah ta dŏ čar Mi hmâo hĭ prăk, dŏ pơ Thái hmâo hĭ prăk, ñu ƀơ̆ng ur, ur jrao lum ta tơlơi soh lŏn ala hiư̆m pă. Ơi Adai dưm mơ̆, Ơi Adai mơ̆ dưm ôh. Yua tơlơi anŭn yơh, kơ abih bang bruă ră anai ta tui tơ ĕp tơ sua, sua hăng tơlơi mă bruă kiăng gum gôp ayŏng adơi plơi pla Dega ta pô. Anŭn yơh ƀing tơlơi soh sat, ƀing răm ƀăm, hiư̆m pă. Ta khŏm răng mơ̆ng anai. Ră anai kơtang ih mă bruă kơđi čar, kơtang kơ bruă lŏn ala, mơčum čur ñik ñak mŭč mač ih, kơtang ih đaŏ, kơtang yang sat ñu mčŭt ih. Anŭn mơ̆ ta, samơ̆ mông anai lĕ brơi ta thâo him abih bang bruă. Yua tơlơi hiư̆m ta abih bang bruă, bruă kơ ta kiăng ngă, bruă kơ ta dưi ngă, bruă kơ ta ƀu dưi ngă. Bruă ta ƀu dưi ngă ră anai lĕ ƀu dưi răng ta anăm pơñik ñak ta tơpŭ. Bruă kơ ta dưi ngă, bruă ta dưi ngă ta khŏm pơdah abih bang bruă arăng ngă sat Dega ta pô. Lĕ bruă ta dưi ngă hiư̆m pă gum gôp pơyơr drơi jăn pran jua ta dah kơtăk ta prăk mah ta. Ta hmâo prăk pơyơr prăk, hmâo mah pơyơr mah. Ƀing djru bruă. Hlơi djru bruă anai? Djơ̆ mơ̆ ih nao pơyơr pơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih nao plĕ pơ sang jơnum dih. Ih pơyơr yơh. Bruă mơyang, bruă mơyang, bruă asar, bruă asar. Anŭn kơ ta thâo. Pơ bruă ih nao pơyơr kơ bruă Ơi Adai, bruă Ơi Adai anai lĕ bruă ñu trách nhiệm ñu amăng tơlơi sang jơnum ñu pơyơr ƀing ƀun ƀin anai. Anŭn yơh. Ƀing ruă kă anai. Ƀing yua dram gơnam amăng sang phung sang Ơi Adai anai. Bruă prăk pơyơr amăng Ơi Adai anŭn. Pơ bruă kơ ih čar. Hiư̆m pă, bruă kơ ih čar, ih khŏm gum gôp pul mă bruă pơyơr. Ƀing đuaĭ bruă nao văn phòng anai, nao văn phòng adih. Lĕ ta hmâo prăk ih blơi sang. Tơ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih tơ kâo ƀuh gah Y Duen Ƀuôn Dap. Tơpul tơ ñu. Lu tơpul tơ ñu samơ̆ anăn kâo ƀu thâo, kâo thâo mă anăn Y Duen Ƀuôn Dap. Kơ tơlơi ñu dưi gum gôp prăk, lĕ dưi blơi sang. Tơ anŭn mă bruă. Lĕ dơ̆ng ka ôh brơi gum gôp prăk nao pơ anih. Tơpul črông sai bruă ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng ta khŏm hmâo luật sư. Lĕ dơ̆ng dŏ ƀĭt hăng ta, tlaih čun brơi kơ ta. Gah Jrai lĕ gong lian, gah kơ kring pơkô lĕ tơgrañ. Anŭn kah ta dưi mă bruă ta pơhiăp. Khă dah ta thâo Mi kah dih kah anai ta khŏm hmâo tơgrañ. Khŏm hmâo luật sư ta pô. Khŏm hmâo gong lian ta pô. Anŭn kah ta dưi mă bruă. Yuan ñu ƀu huĭ ôh ta dŏ hơčô ta. Yuan kăn huĭ lĕ mơ̆ ih yua kơ lĕ đaŏ yơh. Mơguah amen tlam amen sang jơnum Yuan ƀu huĭ ôh. Yuan ñu huĭ dŏ bruă ih pơdah. Yuan ñu huĭ bruă ih gum gôp, Yuan huĭ bruă ih nao anai ñu huĭ mơ̆n wa. Tui kơ mơi hiăp anai. Tơdah kơnơ̆ng mơi hiăp, mơguah tlam pap, tlam pap, sa hiăp anai ñu huĭ mơ̆ ñu huĭ. Ñu huĭ kơ hră mă wơ̆ mơi hiăp, wơ̆ mơi pơit hră mơar, ñu anŭn ñu huĭ. Ñu rŭng pơmă. Ƀu mơ̆ tơ Y Duen Ƀuôn Dap, ñu rŭng mă tlĕ mă mơ̆ anai, tơ Thái Văn Đường, ƀing Yuan ñu pô ñu tlĕ mă. Yua kơ tlĕ ñu huĭ tơ anŭn mơ̆ tơ yang tơ ƀuôn sang. Yua anŭn kơ mơi ră ruai kơ lu mơnit mông brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ đa lĕ tơpul anai, đa tơpul adih, ih anăm lăng ôh. Tơpul ta ruah mơ̆ kơ tơpul jơlan ta rơbat ta lăng, lăng mơ̆ kơ. Anŭn rĭm čô ta brơi ta thâo, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, bruă lŏn čar ta khŏm thâo krăn lŏn čar, anŭn kah ñu thâo jing. Anŭn tơlơi đaŏ ih kăn thâo krăn lĕ ƀai tơlơi đaŏ, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi pơyơr hiư̆m ƀai tơlơi pơyơr. Ơi Adai hiư̆m pơpă ñu dŏ, ih kăn thâo lĕ. Tơlơi anŭn črŏk jơlan mơai ta pơyơr. Anăm pơmĭn ôh lĕ đaŏ abih bang hmâo. Hmâo đaŏ lợi dụng, hmâo đaŏ tlaih, hmâo đaŏ plư. Đa đaŏ lĕ yua kơ ñu kơnap ñu đaŏ. Đa đaŏ kơt yua ñu kiăng hmâo sang ñu đaŏ. Đa đaŏ kơt ñu kiăng hmâo gŏp, đa đaŏ lĕ ñu kiăng hmâo sang. Đa đaŏ lĕ ñu kiăng hmâo bruă, hmâo đaŏ Ơi Adai sĭt hmâo. Đaŏ yua kơ đaŏ mơnuih lu hmâo mơ̆ đa. Samơ̆ đaŏ tơl Ơi Adai ta ƀuh. Lu mơnuih anai ƀuh. Mơnuih lŏn ala. Abih bang Ơi Adai, Ơi Adai sĭt. Samơ̆ Ơi Adai sĭt ƀiă đôč. Anŭn Ơi Adai pơhiăp, Ơi Adai pơtă kơ rĭm čô thâo ñu lĕ lu mơnuih yua ƀiă mơnuih tlaih. Hơnai đaŏ ƀơi bah lu mơ̆. Tơlơi khăp ƀơi bah lu mơ̆. Samơ̆ bruă ngă dih. Anŭn mơi dŏ lăng wơ̆t kơ kâo pô wĭ rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta brơi kơ sem lăng. Hlơi khăp bah, hlơi khăp kơ truh bruă ngă. Pô anŭn ih či ruah ñu ngă khua. Tơdah ih hmư̆ mơ̆ ñu pơhiăp đôč ñu ƀu ngă anŭn ih anăm mĭn ôh ñu, ñu ih anăm ruah kơ ñu ngă khua, anăm pơmĭn ôh kơ ñu ngă net ih. Brơi ih ruah kơ pô thâo pơdah bruă anŭn. Anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mông anai kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng ta tar ƀar lŏn ala brơi ta thâo mông anai. Hlơi pô ih thâo pơyơr dram gơnam, pô hlơi thâo khăp rŭm mơ̆ng bah truh pơ rơngiao pô anŭn ih tŭ jum kơ ñu, ih yap ñu sa čô mơnuih ngă bruă ƀuôn sang. Pơ mơnuih sa hiăp đôč ñu ƀu pơdah ôh, ñu ƀu pơyơr kơ ƀuôn sang Dega, ƀu pơdah kơ bruă pôl anai pôl adih, tơlơi anŭn ih răng, ñu sĭ sĭ ƀơ̆ng ih dơ̆ng. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.